Nggak mau hidup kan? Di paruh rasa welase beri jangdet nori dodomu Nulis buku kita.
Dapat 130 malam ini. Oh ya. 300 loh. Kurang lebih 300 loh. Hari ini. Habis semua loh. Rata-rata yang banyak tuh pesan semua loh, yang banyak-banyaknya. Lebih malahan. 2000 D. Beli ada belum yang kemarin. Penasar, Macam ada rumah tenggelam kayak gini. Tengok ada air mata. Nggak lihat lagi kalau malam. Lihatnya cuma lihat setan. Kau dengan Bang Mas ini sampai curhat semua. Ngomong enak orangnya apa aku ngomong. Lihat. Kau dengan keluarga kita. belum. Kebalikannya. Kasihannya lah nggak tuh. Dokter tadi lo bilang kayak gini, kalau itu katanya pas emang bawa itu tuh yang hasil dari lab tuh, dia bilang oh kita rawat ya bu, katanya bilang kan ini DBD itu, katanya bilang udah fase kedua ini, katanya ada stadium 2 nih, katanya ada fase ini, ya kan ada 4 fase yang pada bilang nggak dijelaskan dia kan, udah bilang itu kalau saya pernah juga ini DBD katanya bilang kan. Bintiknya tuh beda. Kalau orang pada campak kan bintiknya kayak gini ya, bintiknya tuh bisa dikeretak-keretak kan. Gitu kata dokter dia bilang. Bintiknya bisa dikeretak-keretak. Mau pakai bahasa kampung dia mungkin keretak-keretak. Bisa dikeretak-keretak kata dia bilang. Ya, majikan. Apa yang bunyi bang? Setan tadi. Bluetooth mode. Tengah hari ya.
cek. Dingin air yang beku, tidak sedingin hatiku ini. Sepi malam diturun, tidak sesunyi yang ku alami. Dalam lautan biru, bukan sedalam cinta padamu. Tingginya Mahameru, bukan setinggi cita-citaku. Ku pendam cintaku padamu. Aku tertunduk malu apabila ku tatap wajahmu. Kini semua telah hilang, bagai burung lepaskan terbang. Manusia aku merindu, dengan siapa ku bercanda. Cari-cari apa ku cari, akhirnya menangis sedih. Dalam lautan biru, bukan sedalam cinta padamu. Tingginya Mahameru, bukan setinggi cita-citaku. Ku pendam cintaku padamu. Aku tertunduk malu apabila ku tatap wajahmu. Kini semua telah hilang, bagai burung lepaskan terbang. Manusia aku merindu, dengan siapa ku bercanda. Cari-cari apa ku cari, akhirnya menangis sedih. Kini semua telah hilang, bagai burung lepaskan terbang. Manusia aku merindu, Dari sini bisa kita kali bang. aku bercanda. Ke dalam kan? Satu dalam ada. Telah hilang, bagai burung lepaskan terbang. Soalnya malam nggak kelihatan. Itu orang sudah nih. Lihat sana. Cari aman. Lagi. Apa? Hah? Malah saya jalan jelek. Masuk sana.
Cuma mau lepas sini jadi. Kenapa? Mau main blower. Cuma saya mikir mau bikin double nggak dengar komunikasi. Makanya nggak tahu saya nama-nama ada terus. Berapa? Tapi bisa nah, cuma jangan dari sini ke dalam. Emang kamu kan sehari dua hidup dengan sayang tuh. Gak tahu gak yang Udah roboh ke belakang. I wanna be with you，爱你好幸福，想要和你建造一个爱的小屋。I wanna be with you，爱你好满足，享受最甜美的舒服，有你的呵护，我不再孤独。I wanna be with you。爱你好幸福，想要和你建造一个爱的小屋。I wanna be with you，爱你好满足，享受最甜美的舒服，有你的呵护，我不再孤独。我和你频率如此接近，没压力，自在做我自己。第一次感受这种爱的决心，只想要和你一起。第一次感受这种爱的决心，只想要和你一起。Oh yeah，I wanna be with you。Debur ombak berbuih, terasa hatiku pun perih, terhanyut cintaku di sini, di sudut pantai ini. Jangan tanya rembulan yang bersinar pun bagai embun, mungkin dia pun merasakan lukaku semakin dalam. Diri bagai melayang dihempas ombak lautan, rasanya tak mungkin yang kuharapkan engkau kan kembali pulang. Telah ku coba lupakan, tak satu pun ku ingatkan, semua kenangan yang ku rasakan harus aku lupakan. Kau patahkan cintaku, tak kau kandaskan rinduku, engkau yang sudah kasihku, engkaulah nafas cintaku. Telah sempurnakan mungkin lengkap sudah ceritaku karenamu, tak kau rasakankah akan tak sampaikan pedih batinku karenamu, dan laut pun menangis untukku. Jangan tanya rembulan yang bersinar pun bagai enggan, mungkin dia pun merasakan lukaku semakin dalam. Diri bagai melayang dihempas ombak lautan,
rasanya tak mungkin yang ku harapkan engkau kan kembali